Ya selamat betemu baru kitai begulai enggau aku ba channel Siput Belang. Nama berita bala menyadi semua. Aku ngarap kita semua gerai nyamai, lantang senang dalam semua pengawa. Au ditu kitai betemu baru legi aku nusi ke kitai cherita ane begulai kitai. Nama berita bala aki, ini, apai indai, bala anak, bala uchu, bala icit. Nama berita bala kita. Nyadi aku ari channel Siput Belang au meri selamat betemu baru ngagai kitai. Nyadi aku tu minta ampun amai-amai laban cherita kitai tu tetanggul enda lama. Cherita kitai ba tajuk besai kitai nya ba Bukit Ambun au. Laban cherita ke mayuh amai diterima aku dikirum ke bala menyadi kitai ba seluruh menua ke bisi ninga channel Siput Belang begulai enggau kitai ke ditu. Terima kasih ngagai kita ke meri support ngagai aku lalu pia mega ngagai bala ke baru ninga ke channel Siput Belang ke sekali tu. Nyadi ke diatu nya aku deka madahka kita cherita tu ukai tampung cherita tu cherita siti tu ke dikirumka menyadi kitai Ayum au Ayum Anak Janin ari nama tu menua Mukah neh. Nyadi cherita tu enti nyin suba nya kurang lebih dalam 50 taun utai ke udah nyadi ku iya. Nyadi tu nya cherita ke siti tu iya ka ditusi ke ku ngagai kita tu iya nya kurang lebih dalam 40 taun cherita tu ke udah nyadi ku iya nya dinga kita tauka sebut kita agi baru agi cherita tu tadi neh. Nyadi cherita tu tadi mega nya cherita ke uhh debai tudah tuai dikunsi ke enggau kita semua cherita ngening cherita ke ditusi ke apai iya suba. Ku iya nya, ngagai iya, nyadi cherita tu nyadi agi ba menua sida iya pala apung tunga menua Bedengan ke Mukah iya. Nama berita kita orang Bedengan au nama berita kita orang Bayan Tasik, orang orang Peding, orang Penipah dini dini enu menua kita ke di Mukah da neh. Ya nyadi awak ka. Kitai tu enda masau awak kitai agi au laban kitai tu lama amai udah enda betemu. Nyadi aku ngarap ka kita nih duduk jenuh ninga ka aku nusi cherita ka kitai ke sekali tu nih. Iya menyadi cherita tu nih sigi seram pia seram didinga ka kitai nih utai tu nyadi amai baru tu sebut kitai baru deh dalam kurang lebih 40 lebih taun ke udah ku iya tu. Nyadi cherita tu deh nyadi ba apai iya deh aya janin kita agi ingat ke kita seduai apai Suma suba nyadi tu enda tu siko iya aja tu oh aya janin tu neh. Nyadi cherita tu nyadi ku iya nya nya ba menua tunga ngagai Engkalan Leban. Nya nemu kita orang dia neh aku ngarap kita semua sigi nemu lah. Ngagai kita ke baru nya enti enda nemu dinga ke manih cherita kitai tu ni sida ari Bukit Ambun, sida ari Binjai, sida ari Bukit Nyangkam enggau Ulu Bedengan ti meh ngabi kita sama bekunsi enggau aku cherita tu legi. Iya nyadi cherita tu nyadi ku iya nya ba maya nya suba madi ku iya kurang lebih maya musim buruk jerami. Nya tu jaku baru tu ngagai kita ke nembiak. Nama reti iya jaku tu tadi neh jaku musin buruk jerami ku kitai nya kurang iya lebih nama tu uhh orang ke udah ngetau semua nama nya wai enti iya baka kitai musin bumai kelia nya deh. Nama tu uhh kitai empu uhh takang padi kitai ke suba nya kumbai kitai jerami nyau. Nyadi bila iya nyu musim kurang buruk jerami tu ko nyu reti nya deh rumput nya udah tinggi maya nya ba padi ke diketau kitai maya nya nyu ka start ku kitai nya ka nebas baru kitai ke kurang lebih nyu ka datai semilan bulan tauka setaun aaa nama tu jarak kitai ke udah tembu nugal semua nama tu ke nya ku iya nya neh. Iya. Maya nya ku iya deh. Nya meh enti maya orang ke bumai betaun semua nama pemai nyu musim buruk jerami tu munyi ku kitai deh. Maya utai nya suba maya ke tetanam kitai baka sida pun pasa sida nama tu uhh baka tebu tauka lingkau kitai nya udah besai meh amai wai tau dempa tau dambi kitai enti baka empasa nya. Buah sema ku jaku nya nya udah tau dambi kitai udah dulih ke kitai ke dempa kitai laban maya orang ke nugal suba enti agi kelia nya neh uhh sida iya tu deh. Sambil sida iya nugal, sambil maya nya meh sida orang ke betanam ke lingkau, orang betanam ke tebu tauka empasa kitai nya. Nya meh nya pemai musim buruk jerami ke udah besai maging-maging kitai nya nya. Nyadi cherita tu deh nyadi maya nya wai au udah lepa pengawa nya meh nya meh kitai nya nyau nganti kitai ka bumai baru deh ka nebas baru. Neh nya ku iya. Nyadi utai tu nyadi nya deh ba umai sida aya janin tu tadi deh ba menua Pengkelan Leban ku iya. Nama tu uhh enggau sida iya nya aya janin tu tadi deh berimbai enggau siko nya bansa Melanau tang orang nya masuk Islam nyadi nama petuai Melanau nya deh. Sulei nama nya ba menua nya nya kita ke nemu au cerita nya neh. Nyadi enggau Sulei tu ko iya nya neh ko anek tu ke nusi ngagai aku tu menua nya ban ba Bengkelan Leban dia deh au. Sulei tu tadi Melanau ti masuk Islam bisi tanah berimbai enggau bala Iban dia. Nyadi enggau Sulei tu tadi tunga. Nama tu kili nyadi enggau sida aya janin tu tadi nya tunga kulu kin nya. Maya cherita tu ke nyadi nya neh seduai tu umai seduai tu laban nya ke berimbai deh bentara ke pun pasa neh madik neh seduai iya. Nya meh maya tudah tuai ke udah lepa pengawa kitai tu pengidup rumah panjai sigi nadai pengawa bukai neh. Engka nya kitai nya nama tu nyau kitai nyau ngiga daun pasa kitai nya tauka daun jabang jaku kitai nya tadi deh. Ngangkat sehari nya enda nyau nadai pengawa. Te enda bukai bukai deh. Ati tu tuai aya janin tu tadi deh pagi nya tadi. Nyau asai ka meda utai ngagai jerami iya nya kiya iya neh. Ke meda utai ke tanam suba nya deh. Baka nya meh ke nya tadi baka basa nya tebu nya tadi deh. Nama agi deh nurun meh deh tudah tuai pagi nya tadi deh ngagai umai sida ke ba tunga pengkelan leban gia tadi nya. Nurun meda tuai bejalai tu tuai nya ba nama tu entara uhh entara seduai sulik tu tadi deh. Nurun tu tuai meda utai ke ditanam iya suba apu ke main pengerindu ati tu tuai ku deh meda kantuk basa nya. Nya chelum pemai iya nyadi pemanah manah ku iya anek tu ke nusi ke cherita. Apu ke manah amai meto daun pasa tu ku iya bisi meto ke debai ke lawa agi pia ku iya tuai deh sambil ke tuai bejalai ke ngilai kin iya meda ti nya nya nama tu empasa ke ditanam ku iya suba antara seduai iya enggau Sulei tadi deh. Nama deh nyoh nama tu iya ke bejalai nyen tadi nyu puas ke berati ke utai nya deh. Enda mukai mukai wai neh. Maya tudah tuai ke bejalai nya deh. Peda iya nama tu daun pasa nya baka ka diting utai neh nemu neh. Peda iya ko iya nya buah iya nya nyau abih ga tekereja ke utai. Apu ke nama meh utai ke ngereja ke utai empasa ke tu pia ko tudah tuai nya meda nya deh. Neh nya meh ko. Amu utai dipantap iya ga utai sebelah nya laban tuai ke ngemai duko deh. Kumai kia meda utai kia deh tilik deh tuai utai nyendia. Amai pama utai tu nama enda mu utai tu pia ku deh tuai. Ambih ko iya empu ti nya buah nya deh. Utai peda nya sigi utai ukai utai bukai ngelaban nya neh nemu kita nama utai ke ngelaban neh. Nemu kita muk aja neh. Sigi nadai tai bukai wai ngelaban ne. Utai nya deh ke tanam iya. Babi neh ngelaban utai nya. Nama deh babi ke ngereja ke semua utai ke ditanam iya dia ku ambi aku entara seduai tu deh suli dia neh deh kereja ke babi nya. Pedis pedis ati tudah iya janin tu meda utai nya deh laban babi tu tadi. Neh dini ka enda pedih ati deh ngelelek nya tudah indai tuai seduai indai tuai enggau bala anek ke nanam ti nya nya nama tu emm empasa tadi deh nyu ambis suyak ko laban deh kereja ke babi dia tadi. Neh sapa ka enda pedih ati. Amai tak beketup bibil tudah tuai ku deh meda utai nya deh kereja ke babi. Neh hii nadai guna guna meh sida babi tu perut perut buntas perut peruti ku ati tudah tuai din sambil tudah tuai ke meda ngagai tunga enggau tudah bakih sulik ke sepiak gin. Laban sigi te orang pengasu nadai entu runding bukai amat tudah tuai. Neh. Nama runding eh menyuk utai nya sigi ka nimbek ka ngasu nya nya dalam ati iya din. Igi legi sepi deh pia tuai tuai deh meda utai ke baka nya deh. Nama tu deh bisi ni ke keda nya kantuk bukai nya ulih ke tuai tuai meh keda ke ulih tepatah ke nya bai dia ambi ke bisi ke lauk nya. Pulai ke rumah sida lagi ba bekalan reban nya deh. Nyadi rumah sida nya ke siti nya bisi ba ti nya dia ga siti ba pengela reban rumah sida nyadi siti nya ba nama tu ba umai sida nya dia deh. Meda utai baka nya deh pulai tuah tuai deh ke rumah sida iya ba engkelan leban din deh pulai baru. Laban nya ku ati iya din iya ka ngasu nya deh bai ati pemedih-medih iya meda utai ke dikereja ke babi enggau balat nya. Nama deh pulai mih tuah tuai deh. Laban nya kena jauh ari nya ngena perau tuah tuai mulai ke tempuh ari umai ngagai engkelan leban deh enggau sida iya nya. Nama deh pulai baru meh tuah tuai deh. Iya ga pagi tuah tuai ke nurun kia nya tadi deh ngambika ngintu diri meh tuah tuai nganti uhh tengah hari nya deh. Nama deh pulai meh tuah tuai ke rumah kin deh iya meh tembu tudah tuai ke ngintu diri semua nama ke rumah sida din deh. Nama agi deh. Neh jam nyu chukup deh. Enda gaga udah tuai nya mupuk meh tuai ne nurun kia baru deh. Nemu agi nama utai ka gaga eh. Ka ngaga empara udah tuai. Pemedih medih ati enta deh deh. Nama utai ka empara nya ku orang da nembiak baru nemu kita. Neh utai empara nya ku orang da kayu nya da gaga orang ke sampai peninggi nya 20 tauka 30 kaki ke atas kin deh. Tegaga orang manah-manah ari kayu segala deh dipantap orang kena orang ngipa babi deh tinggi utai nya neh ba kayu orang gaga utai nya kumbai orang para nya. Nya ku iya. Nama deh udah tuai ke ngintu diri tadi deh ari rumah deh nurun baru meh deh tuai mupuk deh tuai deh ngaga empara tadi dipantap deh tuai kayu numbah-numbah iya peninggi aga-aga. Kurang lebih dalam 30 kaki baka nya peninggi nya neh digaga ari tanah nya tadi deh. Nya meh ku ati iya sambil ke netak kayu semua nyau ngiga wi tu tuai kena iya nama tau ngelalin nya deh. Iya ke endur iya nya tadi deh numbas numbas iya endur orang gali endur orang bediri meh utai nya tadi deh ke kumbai kitai empara nya tadi deh. Puas iya ke berati ke utai nya tadi deh dia tuai tuai meda tebekau empa babi nya deh. Ku iya babi nya ku iya. Diaga-aga ke iya nya dituih tuai nya sigi masuk maya malam nya ku iya enda siang nya dipeda iya. Nya meh tusah ke orang sigi tai ngasu deh. Sigi nemu magang-magang iya utai dempa utai nya puku berapa iya makai ribut nya ari ni. Nya nemu magang orang ke sigi tai pengasu nya kelia. Ukai baka kitai ke maya ditu nama ti ditu nyamai meh kitai ngasu tai nurun ke pasar udah. Timbak ngena 50 tauka 20 ringgit chukup nya ke lauk ke nya ku iya. Ti suba nadai dini kitai nemu deh. Neh. Iya meh hari tu tadi deh. Nyo ke ka lemai deh. Pulai baru deh tuai deh. Pulai baru deh ngambi ke nama nya deh legi nya ku iya nya. Kia baru napat ke endur nya legi deh numba numbas iya endur. Iya nurun kia baru nya deka pulai baru meh tudah tuai tu ngagai pengkalan leban kin deh. Pulai ba ngagai rumah sida ke din deh. Nya udah semua utai nya tembu para ke gaga iya tadi neh. Iya meh hari nya nya tadi udah ga lemai deh kurang lebih pukul 5 lebih ku nya nya madah ke ngagai indai tuai. Ni ni indai tuai ku iya. Nya nama pe tuai ku iya. Nya meh ku iya aku tu legi ka kin aku tu legi ngagai umai kita din balat amai da kereja ke babi ti nya kita din pasa kita din. Ba ti nya kitai nya bejerami kitai nya dia nambih ku dok utai laban pia ku utai tuai madah ke tudah ti nya dini tuai ndai kin meda wai ti deka kin pama meh ku kata bisi betemu enggau babi lagi pia ku utai tuai madah ka iya janin tu tadi nya. Nama agi deh laban orang indu suba. Enda ga ngumbai indu ke ditu ke enda sama da pia pama laki ka bejalai ooh. Ambih meh utai sedia ke tuai tuai deh pichit, uyut, duko semua utai. Enti adu ke engkai tudah iya janin tu deh enggau ibo enggau aya janin nya empu meh ngadu ke utai deh. Kena ke nurun ke nama tu ka ngipa babi nya tadi deh. Eeh. Nya meh. Nyu udah tembu semua utai nama agi neh. Nyo mupuk dulu ti neh tuai ku iya madah ke tudah bini tudah tuai deh. Neh mupuk meh deh ku iya jimat ke legi deh din deh diri legi pia ku tudah tuai nya peda deh pementas ke ba ibu tu suba enggau aya neh. Ba iya mentas amai agi ibu tu neh. Nya meh nadai entu jauh ga iya ke endur leka ngipa babi nya ari umai sida nya tadi deh ngagai engkala leban nya kira ka numbas numbas iya meh nya kurang iya lebih nama tu dalam iya setengah jam pia. Nyadi rumah panjai sida nya suba enti kita agi ingat meh ku kenusi nya suba ba menua Pala Apung kurang iya lebih 45 minit ke nya iya ari rumah sida ba Pala Apung ngagai ngagai engkala leban. Pia deh. Nya ke nya ku iya. Nama agi tu ai deh tudah iya tu tadi deh. Mupuk meh tuai ngena perau iya ngagai umai sida nya deh. Mupuk deh tuai begadai gadai gadai kin iya datai din deh ba penyangkai niki meh tuai deh. Niki mupuk tuai ngelawa tudah empara kin bejalai begadai gadai. Udah nya niki teh tuai deh. Niki begadai-gadai ga kin deh. Jam iya nyudah pukul 6 lalu eh baka nya ku iya deh. Endur iya ke ngaga empara iya nya deh. Nama deh datai tuai tuai din deh. Gining-gining tuai tuai meda tai kiba meda tai kanan. Amu tai tai guyap-guyap iya ga ti nya empara iya nya enda alih ngagai ke kelalin iya lagi nyenda tan. Ngena ti nya nya wi nya nalih ti nyula buah pia ke deh tuai te udah suba enti ngelalin utai pama utai tu utai nya nyo nama tu munyi kitai putus ke enda pia kita neh enda patut ke pia neh nama iya neh dia deh tuai duduk deh dugau dugau te tuai nganti babi nya ke masuk peda iya nadai ke utai. Ribut nya hari nya manah amai-amai malam nya ga deh. Peda tudah tuai. Bisi iya setengah jam dasai ke deh peda iya ga jam ba jari nya. Maya pengelama ke nganti dia tadi deh. Bedau ga babi tu datai ngumba andal ga tu. Pukul berapa enda babi tu masuk pia tudah tuai deh. Neh. Iya ke nyu nganti nya dia tadi deh, nyu udah datai sempara nya dia. Nya meh ko nama tu benung tu deh. Tuai ke duduk dugau-dugau deh deh. Nya meh ke betepas ke nyamuk, bisi nyamuk ke maya nya tudah tuai ke niki kata ke amai ke ninggi-ninggi nya ke deh. Nya meh tudah tuai tadi nya deh. Nama tu? Nyo berunding deh tuai. Ih, ku iya ga. Manah agi aku tu nginsap dulu meda bekeni enda gaya ngin tu legi. Pia ku deh tuai ga laban suba nemu ku tak anak uchu enti orang nimbak suba laban babi tu nemu mau deh. Enti orang suba nya kena orang meda keni ku tuju angin tadi nginsap sida iya. Nginsap sida ambi sida insap nya. Kesuah sida meda enti babi tunga kia. Anang tu ti nya kitai. Anang tu nunga ngagai angin ke tunga kia denggai ke babi tu nemu sium bau kitai. Nya sebenar nya ka tuju tu deh aya janin tu tadi deka nginsap. Nama agi deh ambi tu tuai insap ke deh. Deka nginsap ku jaku. Tak benung tu tuai te kauyah kauyah ku deh ngulih ke nya tadi. Te enda mukai mukai deh tuai neh. Ku cherita. Lembau ai ku iya. Nama deh. Dinga kita nemu ndai tau nundai ga legi meh lubah ke dulo. Ambi ke kitai pulai dulu ngagai cherita kitai nya tadi deh kepuas ke berati ke nya tadi deh neguai ku madah ke kita nama utai ke dipeda nya tadi deh. Iya berati ke nya utai nama tu ke dempa babi nya tadi tauka angin tu asai sepi iya. Baka ke datai ari menua kumbai orang. Nama tu menua ba kapal rubuh dia ko. Nya. Nemu kita dini menua kapal rubuh nya kita ke nembiak ke baru enda patut enda nemu. Kita bayan tasik, kita sebetung, kita orang sembuluh dia. Kita orang liau dia nemu maging kita muka aja cherita nya kala kita ninga cherita nya kapal rubuh nya enda patut kita enda nemu nya dia. Bisi cherita kediri ba kapal rubuh nya ila ke nusi ke kita ila aun ti bisi sida ngirum nya. Bisi ga. Bakih kitai ayum tu ke madahka cherita pasal kapal rubuh nya tadi neh. Au pulai baru kitai ngagai cherita ke tadi enti benung tudah apai nya tadi ke kawih-kawih ke ngulih ke insap nya tadi deh ka ngesuh ke insap udah ditungkun nya tadi insap nya tadi deh. Te enda mukai-mukai tudah tuai ku deh te teperening ke utai ke belakang kian nya apoo ko peda ko penerang tai peda nya. Bi nama tu bintang ukai bulan ukai ko utai ke peda nya deh ari tunga ke belakang kin tadi nya dinga kita. Numbas iya ko penerang-nerang utai nya baka ke dipanchal ke kitai ngena spotlight nya ko. Utai da peda tu deh aya janin tu tadi ni. Nemu kita pama utai wai. Enti baka ke cherita ke peda iya ke didinga kitai ke tusi ke aku nya ba nama tu Sungai Maling enda nya baka api bara api ke tikau kitai tu balat agi tu ba iya bidik amai ke deh tuai tu betemu utai ke baka tu. Utai nya ku iya ga tinggi ku utai nya peda iya ku pama ka aku nya madah ke kita tadi nya peninggi empara nya kurang lebih 30 kaki nya agi engkadah meda utai nya ke da peda iya nya tadi. Utai nya peda iya ko peninggi nya baka ka kurang lebih dalam 50 kaki ku iya peninggi ninggi utai nya nya. Baka ni ku nya nih. Pechaya kita kini. Enda patut enda pechaya kitai nya ukai tai bula-bula kitai baka nya ko. Neh. Nya ku iya berening utai nya ku iya utai nya bedau bedau baka ke bedau tepeda ke iya ku iya deh. Nusi ke cherita tu deh. Neh. Sekali ku iya tai meda utai nya iya ku iya deh panjau utai nya ku nya munyi ku nya baka spotlight nya ko. Nimbak ari belakang nya. Neh. Randus ku iya. Neh. Utai ke dipeda nya nemu kita nama utai ke randus ku kitai nya. Neh. Enti kita meda neh nama utai ke jaku randus jaku baru nya ambi kita belajar semua nama bala anak au bala uchu. Randus ko jaku nya orang kelia suba jaku tuai kitai nya enda nyalih-nyalih enti kita bediri enda. Muto kita tu di depan nyadi kita nunga ngagai. Ke mua ngagai kita ke diatu kita meda nya deh sama nunga ke kereta nya tadi. Nya ku mera randus nya deh. Mua deh nentu peda ah. Mua deh. Tubuh deh nya peda tapi mua deh nentu deh peda deh. Baka nya ko nama utai ke randus nya jaku lama ku orang deh. Neh. Nya meh ku iya. Sekali deh tuai te perati ku utai nya lebih ke nyo engkadah deh meda utai nya ko mua enda dipeda wai. Tang chukup peninggi utai nya sigi tu udah ukai mensia, ku iya. Nya meh antu munyi ku iya. Tak ada perening tetuai utai nya tadi deh ari baruh tak ada perening sampai ke atas. Nya buak peda nya aja ke nyengala da peda. Tak pegeriting ku iya gamal nya da peda nya. Ih parai kitai nama enda utai bansa nya. Sigi amai ga munyi ku kitai enti ba ba cherita ke ti nya tu deh. Sigi mayuh aja ti nya ke nyadi deh. Nama tu munyi ku kitai tadi deh utai nya tadi deh. Semua utai nya ke dipeda kitai deh. Nama tebuat ti begeletang magang-magang enggau enti sida menda ti nya tu deh ba cherita tu deh. Semua utai ke tinggi-tinggi nya sigi orang madah ti nya sigi ti bebuat begeletang ke nya magang-magang tu utai kena manah neh. Enda alih diperati ku tuai ke wai laban nya siko aja deh. Nya munyi ka ku nya madah tadi deh. Semua utai ti nya meh ku iya ke iya ke madah ke nya tadi utai nya tadi ku besai-besai ku iya udah ga tinggi ku iya nya. Kurang iya lebih ku iya jam maya utai nya ke pansut ku iya kurang iya lebih nya pukul malam pukul lapan malam utai nya ku iya neh. Ko jako nya tadi ngarap ngarap ke maya babi nya masuk maya nya neh. Nemu nemu iya nya utai bukai ke nama tu ke nyadi nya. Nya meh ko ba cherita kitai tu ti kitai nyebut jam tu ku orang tuai madeh madei bejalai kitai malam ko enda tau alang alang wai. Mali, ko orang madah enti iya pukul 7, pukul 7, anang amai iya pukul 8. Ti ka ulih nya pukul 9 ti kitai bejalai malam. Laban ko orang bisi orang ke nyebut nusi ke cherita nya ko. Maya nya meh ko utai kena entu manah selalu mindah bejalai. Pia ko orang madah anang enda pechaya kita nya tau enggau tudah aya janin tu kala nyadi utai beketu maya nya utai selalu pansut deh neh. Baka ni ku nya deh, chaya kita. Nya, ke nya ku cherita nya. Nama agi deh wai, uhh udah ke meda utai nya tadi deh. Runding nadai ke runding ke bukai dini bisi runding ke bukai deh ko. Apu ku iya ukai mensia utai tu pia udah tuai nya neh. Dini bisi mensia ke utai ninggi-ninggi nya ku iya. Peninggi-ninggi nya munyi ka ku nya tinggi tai ku nya peda mata baka nya aja ku iya 50 kaki. Baka ni ninggi 50 kaki udah kita berati ke nya neh. Nya meh ku iya utai nya. Nyu enda tingat ku tai aki ku iya bai ati ku iya. Nyu kelai iya sereta bisi ngembuan ati takut iya meda utai nya. Dini bisi meh jam bisi mensia utai ninggi-ninggi nya ku iya. Nya meh ka ku. Kitai nya berati ke nya tadi deh peninggi-ninggi ti nya deh. Iya ga udah ga besai ko buak ga nya begeletang ko dini ga bisi mensia maya nya. Ti mensia sapa bisi ninggi nya ko. Nya mutah nya ko kayek kiba kayek kanan ko iya neh. Neh utai nya parai kitai laban. Iya neh enta maya macam kita tu. Cerita ngaku tu ba menua iya nya meh ku madah kerita menua ke selalu deh sebut ke deh tusi ke ku tu deh ke deh kirum ke bala tu neh angat angat suba menua tunga ke iya neh. Ambi ke kita nemu nya ngagai kita ke nembiak deh anang anang ngingat kita cerita ke deh kirum kirum kita ke deh bacha aku nya ngambi kita nemu sejarah cerita menua kita empu deh. Aku tu macha ke kitai aja iya neh. Enda patut ga ngarap ku ti nya enda salah dah cherita ku tadai ngambi kita nemu semua. Nyadi baka ni tu madik nyau ketu ketua ku tu bejaku jam kita nyau chukup tu au kasih ka aku au nyadi maya hari bukai kita betemu baru au au ngambi ka kita nya teperindang ati au ninga cherita ku tu agi agi disambung ku nan tu panjai ga tu engka. Sekali da aku macha iya engka biak laban tu sigi nentu panjai cherita iya tu deh. Tapi nya agi dalam nama tu channel ngaku nya tadi ga aku ba tajuk besai agi ba Bukit Ambun eh laban tu menua tu sama enda jauh ari nya tadi deh ba menua Mukah nya dia. Iya nyadi kira ka mupuk dulu ku madi au. Ngarap kita teperindang laban udah tu ila deh ulih udah cherita tu ila. Engka cherita tu ila bisi diketu aku enda lama ukai diketu ke nama laban bisi cherita bukai ke ka nganti udah tu ila deh. Bisi cherita ka di bisi dipromote ka aku nya ba Lepung Mali nya deh. Cherita Bukit Ambun tu sigi agi agi nitih ila agi nitih deh engka bisi ngetu enda lama aja au. Nyadi kira ke nangka tu dulu cherita kitai tu au. Nyadi ba tusun iya ka. Tua lagi ba cerita tu tadi nya aku betemu baru ngan kita. Ba mupuk dulu ku madai au. Terima kasih ngagai kita semua ngarap ku terus nyukung channel Siput Belang. Bye terima kasih.